Hola chicos y chicas, hoy hablaremos sobre la independencia de Cuenca. La conmemoración de la independencia de Cuenca. El 3 de noviembre de 1820 se conmemora la independencia del yugo español de Santa Ana de los Cuatro Ríos de Cuenca. Luego de más de 300 años de esclavitud y sometimiento, todos los ecuatorianos debemos conocer los hechos y acontecimientos acaecidos en esta noble fecha y recordarla no solo a nivel local, sino a nivel nacional. Esto debe llenarnos de orgullo, pues los patriotas cuencanos que proclamaron la libertad y gracias a ellos hemos podido reivindicar nuestros ideales de libertad y progreso. Nos remontamos al mes de noviembre de 1820, cuando los patriotas cuencanos recibieron la noticia de que Guayaquil fue liberado. El 9 de octubre concibieron un plan para reunir un cabildo abierto y jurar en el independencia de Cuenca. Las primeras iniciativas tomadas por Tomás Ordóñez, quien fuera teniente de infantería, fallaron cuando un grupo de patriotas fue reprimido en la plaza central. No llegándose a concretar esta primera tentativa, los patriotas decidieron conversar directamente con el principal autoridad de la ciudad, el gobernador de la provincia de Cuenca, Antonio Díaz Cruzado. Manifestó que como Guayaquil había obtenido ya la independencia, la de Cuenca sería un hecho en los días próximos, a lo cual el gobernador accedió, apoyando a los patriotas.